Lahorijan Police Outpost athengno along raki ahormu mate heroin keneplo. Pini Arkoi achiklo niphai 11 arni adap porphai 6 apor malom Dillai OC SI Lutifur Rahman, IC Lahorijan Police Outpost SI Debopratin Konwar, CRPF camp lapen police asaikhi atum chelangsi kaike ason thakthaksi naka checking padoponbom ahut angkrak pen birta kelongpon atengsi Manipur pen kevangbom truck along pen hom 150 sabun ahom along pen 1.5 kgs heroin nepponlong. Kachingnang chek abangphu Deepak Chetri, arta ningkan 26, asarbura amen Devi Prasad Chauhan, arong Thaldara Irang Part 2, Manipur pusi pangthekpon. Kachingnang chek truck registration number NL 01 AA 5840 pusi pangthekpon. Kenepponlong ahormu an setame Physical Supervision John Das, APS, SDPO Bokajan ahin pensi cheparedengpon pen aron ateng pen ingsaiponlo. Bokajan pen Harold Hanse, News 7 North East.